Iya, awas motor-motornya. Masuk ke dalam itu. Ada peliteng, ada peliteng. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.